Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Le 2 Oktob, Lakour Dapel pou rann zizman dan ka lakonpannyen konstriksyon Vijay kont zizman Lakour pour sa lakonpannyen pey lakonpannyen Eastern European Engineering Limited 20 milyon ero konman konpansasyon. PUC i kontinyen avek son proze pour ranplas bann vye tiyo dan sistenm distribisyon delo. Sa pou osi minimiz risk ki Leternit i polye delo ki PUC i fourni. I annan nef ka COVID-19 pozitiv dan pei e zot tou zot bann maren, e lalwa ki pou fer met mask obligatwar dan bann landrwa kot pa posib gard distans sosyal i ekspekte pare par semenn prosenn. Nou pas lo bann detay. Se le 2 Oktob mwan prosen ki Lakour Dapel pou rann son zizman dan ka anmennen par lakonpannyen konstriksyon Vijay kont en zizman Lakour pour li pey lakonpannyen Eastern European Engineering Limited, EEEL, anviron 20 milyon ero konpansasyon an relasyon avek proze konstriksyon lotel Savoy Beau Vallon. Pandan lazournen ozordi, Lakour Dapel in ekout largiman avoka le de kote, apre ki Lakour Siprenm ti'n mentenir zizman de Lakour Enternasyonal dan sa ka. EEEL pe ganny reprezante par avoka Alexandra Madeleine e lakonpannyen konstriksyon Vijay par avoka Bernard Georges. Lakour Dapel in ekout sa ka malgre ki ti'n termin son bann sesyon pour sa lannen. Msye Georges, ki'n aksepte pour koz avek medya, i dir ki i pe konteste desizyon Lakour Siprenm pour mentenir zizman sa de Lakour Enternasyonal, vi ki letan Lakour Siprenm ti pe ekout sa ka, Sesel pa ti ankor siny Konvansyon New York ki permet ki en zizman ki'n ganny donnen dan en lot pei i ganny aplike dan en pei manm. It's a big case, e i annan reperkisyon non selman lo sa de parti, me osi i annan reperkisyon nasyonal. E mon krwar ki ti apropriye pour get rid of the problem. Tou dimoun ti ava konnen egzakteman kote zot ete, quicker. Mon anmenn mon rapel lo en bon pe ground, me efektivman i annan de ground prensipal. Enn se lo New York Convention ki nou'n accede avek konman en pei an Fevriye sa lannen, efektivman an Me, ki nou pa ti'n accede ler case ti ganny ekoute, e ki mon pe dir in enfliyans en pe zizman sa ziz. E dezyenmman, lo lefet ki i annan serten restriksyon, selon mwan, lo enforcement en zizman, ler en zizman i ganny donnen dan en dezyenm pei, lo en zizman ki'n ganny fer dan en premye pei, sa dezyenm pei pa neseserman regard bann merit. E se pour sa rezon ki mwan mon pe dir, sa ki ou kapab enforce, se sa premye zizman ki'n regard merit, e non pa sa dezyenm zizman ki pa'n regard merit. E se sa tou largiman pour santre otour sa. Ou dir ti kapab enforce sa enn premye, me pa sa dezyenm, me kwa ki ti anpes zot? Akoz nou pa ti en manm New York Convention at the time, e la aprezan nou en manm. SBC ti osi demann avoka EEEL, Alexandra Madeleine, son komanter, me in dir ki pour le moman i pa pe koz avek lapres. Avek proze pour ranplas son bann tiyo ki distribye delo dan plizyer rezyon lo Mahé, PUC pe ekspekte son sistenm distribisyon vin pli efikas avek plis kapasite pour reponn demann ki pe ogmante pour delo. Anmenmtan, i a osi minimiz risk ki Leternit ki sa tiyo i ganny fer avek i polye delo ki PUC i fourni. I fer en pe letan depi ki PUC in entansifye legzersis pour ranplas son bann tiyo ki distribye delo dan plizyer rezyon lo Mahé. Sa i bann tiyo ki'n la depi lepok kolonyal Angle. Direkter proze, Michel Bristol, in dir ki pandan sa dernyen 8 an, PUC in kapab ranplas 15 kilomet tiyo. Toultan dan PUC, depi ler in erit sa network, i annan bann pti proze pour li ranplas sa bann tiyo. Me depi 8 an pase, ler nou'n ganny en grant, en loan avek labank, nou'n entansifye sa legzersis pour nou ranplas sa bann tiyo. Non, sa grant ti spesifikman pour ranplas sa bann tiyo dan bann serten landrwa spesifik, e i annan bann lezot landrwa ankor ki pa ti tonm anba sa proze. Sa lannen nou ti annan en balans apepre 5 kilomet pour nou sanze. Si nou kapab fini ganny finans, sa i Belonie, Mont Buxton, Belvédère, apre en bout Beau Vallon. An se moman, dan nou sistenm, i annan en 30 kilomet ki reste en pe partou lo Mahé pour nou sanze. Me PUC bezwen secure financing pour sanz sa bann lezot tiyo. E ofiramezir ki nou ganny finansman, nou kontinyelman pe enplimant sa bann proze. Bokou landrwa kot sa bann tiyo pa ankor ganny ranplase, i eksperyans problenm delo koupe tanzantan. Sa i akoz sa bann tiyo i frazil, ki fer ki i pa kapab abzorb sok, alor nek i kas souvan. Sa tiyo i nepli servi worldwide, in ariv son, sa ki nou annan dan nou sistenm, in ariv son lifespan. Apre, dezyenmman, i pa pe anmenn sa kantite delo ki i devret anmennen akoz sa ti ganny design en bon 50 an pase. Apre, li, i pe kontribye bokou lo nou pert delo. So, nou pou pouse pour nou ranplas sa tiyo maksimonm posib ki nou kapab, loportinite ki nou gannyen. Letan sa bann tiyo i a ganny ranplase, PUC i ekspekte son sistenm distribisyon vin pli efikas avek plis kapasite pour reponn demann ki pe ogmante. Anmenmtan, i a osi minimiz risk ki leternit, materyo ki sa tiyo i ganny fer avek, i polye delo ki PUC i fourni. Sa i menm si dapre resers ki'n fer, napa laprev ki ler en dimoun i bwar delo ki annan leternit ladan, i kapab afekte son lasante. Dapre bann resers ki'n fer avan, in montre ki napa en lefe advers direk lo lasante piblik si nou pe bwar, si i annan ka ki annan leternit dan delo. Me par kont, ler ou pe respir li, ki annan lefe direk lo lasante. Apre menm i kapab donn ou bann iritasyon lo lapo tou, en. Akoz sa bann mineral, i annan dimoun ki alerzik avek sa, i kapab donn en pe iritasyon lo lapo, me selman pli danzere, i kapab donn ou kanser poumon, ki'n prouve sa. Pour note ki leternit ti enn bann materyo pli popiler dan bann lannen 1960 Sesel, sa materyo ki ti melanz avek siman ti servi pour kouver e bord lakaz avek, e pour osi fourni delo. An prenon kont son lefe negatif lo lasante, ki letan i ganny respire, dimoun pe ganny konseye pour protez zot lekor byen letan pe mannye sa materyo. I annan en prosedir ki zot bezwen fer, zot bezwen demann permisyon pour zot kapab, sa bann dimoun ki, premyerman, sa bann dimoun ki pou tire, i bezwen prouve ki zot annan kapabilite, zot in fer training, ki zot kapab manage sa asbestos. Savedir, zot bezwen konn tou sa bann mezir prekosyon ki zot bezwen fer. E pour zete osi, pour transportasyon, avek pour zete, sa i tonm anba Minister Lanvironnman, sa zot bezwen zot permisyon spesyal avek lanvironnman, kan mannyer pour transporte, ki zour pour transporte, kote ki pour zete tou. Antretan, bann zofisye lasante pe travay avek PUC pour kontinyen enplimant son proze pour ranplas sa bann tiyo leternit. Prezidan Faure in siny regilasyon ki ofisyelman endike ki lalwa lo reform elektoral 2020 e lamannman dan lalwa lo bann parti politik i vin an fors. Prezidan ti donn konsantman sa de lalwa le 17 Out. E sa ki in fer la, se en formalite ki'n paret dan Gazet Ofisyel, ki vedir ki sa de lalwa i annan aprezan lafors legal apartir ozordi. Zis pour fer rapel ki nominasyon pour eleksyon prezidansyel i pou fer le 16 Septanm. Sa pou deroul kot biro santral Komisyon Elektoral kot SACOS Tower anvil depi 9 er ziska 1 er apremidi. Bann kandida pou pey en sonm 15 000 roupi e fodre ki en kandida i prouve ki i annan sipor omwen 500 voter. Tanka nominasyon pour eleksyon Lasanble Nasyonal, sa pou fer le 18 Septanm kot biro santral Komisyon Elektoral ant 9 er bomaten a 1 er apremidi. Bann kandida i annan en sonm 1500 roupi pour peye e laprev sipor 50 voter dan sa distrik elektoral kot i pe debout. Prezidan Faure in apwent nouvo sef egzekitif Lotorite pour Sekirite Maritim, SMSA. Kaptenn Joachim Valmont i sef egzekitif. Kaptenn Valmont in travay avek SMSA depi 2011. Tou dernyerman, i ti direkter zeneral. Depite sef egzekitif i Madanm Brigitte Ciseau, li in travay avek SMSA depi 2015. Lakantite ka COVID-19 dan pei i reste nef e zot tou zot bann maren etranze. I napa personn dan sant izolasyon, me i annan 75 dimoun dan sant karantenn kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. E dan konferans lapres apremidi, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti dir ki lalwa ki pou fer li obligatwar pou met mask dan bann landrwa piblik e travay kot gard distans sosyal pa posib, i ekspekte pare par semenn prosenn. In osi dir ki dan demars pou fer ki lendistri tourizm Sesel i kapab aksepte kliyan sorti dan bann gran marse, malgre sa pandemi, i annan nouvo mezir ki pe vin an fors. Parmi i letablisman bann lotel dezinyen, parey Transit Hotel e Stay Safe Hotel. Kliyan pou bezwen reste dan landrwa kot i ete ziska ler son rezilta i sorti, apre ki kapab fofile, ki pou kapab fer lezot aktivite. Tanperatir regilyerman, omwen de fwa par zour. I pou napa drwa sanz lotel pour sa premye semenn, me strikteman premye 5 zour avan ki son PCR test in fini pare, i pou napa drwa sorti. E sa bann lotel, nou pa bann Stay Safe Hotel, oubyen bann Transit Hotel, parey nou kapab dir. E Stay Safe Hotel, li, i pou en lot fasilite ki nou deza pe travay avek bann lezot departman pour fer sir ki annan sa fasilite kot si en dimoun teste pozitiv, selman i napa sentonm, i pou move dan sa lotel kot i pou reste de fason safe pandan son moman izolasyon san ki i transmet avek lezot dimoun. E sa en bon pe travay in ganny fer deza. E si tou keksoz i mars dapre plan, ver milye Septanm, nou a kapab ganny sa fasilite ki pare, Mahé e osi Praslin, ki pou kapab accommodate sa bann kliyan. E gouvernman pe in vin devan avek propozisyon ki pou asiste sa bann lotel ki pou aksepte pour pran sa bann dimoun, anver zot bann staff e anver sa lotel li menm ki pou fer li, e me zot pa pou perdi. Me eski zot pe pran kont osi bann travayer ki pou travay dan sa lotel, ki mannyer zot, zot pou ganny proteze, akoz after all, zot osi zot annan en fanmir. Sa bann travayer dan bann lotel, in fact, konsiderasyon ganny donnen, ki mannyer zot pou travay, ki pou kapab fer zot gard zot an sekirite. Sa bann travayer pou resevwar training adisyonnel. Sa bann lotel i bezwen health and safety officers ki ganny training as well. OK? E fodre dir ki an se moman ou devret, tou bann travayer dan bann departman, dan bann fasilite touristik, i devret pe tret sak dimoun konmsi i pe okip en dimoun ki kapab transmet en viris. Menm zafer si en dimoun dan kominote. Si ou pran sa bann prekosyon neseser, ou pou OK, ou pou safe. Par egzanp, si ou pe netway lasanm, fer sir ou met tou legan, ou met ou mask, ou pa interakte avek sa dimoun de pros, ou pa pe tous ou figir, ou fer sir ou netway ou lanmen regilyerman, ensidswit. Me dan sa Stay Safe Hotel pou annan mezir adisyonnel. Se pour sa rezon nou pa pou kapab swazir nenport ki letablisman, fodre enn ki satisfer bann kriter ki nou met devan, premyerman, e dezyenmman, fodre pare pour resevwar sa bann formasyon adisyonnel. E zis parey nou bann staff ki travay avek pasyan, avek dimoun ki pozitiv dan lopital. Dan lopital, dan sant izolasyon, nou pou akomod dimoun ki annan sentonm. E se la kot zot pli kapab transmet sa lenfeksyon, letan ou sinptomatik. Letan ou napa sentonm, ou abilite pour transmet i la, me selman i bokou redwir. E nou krwar sa bann mezir i pou adekwat pour protez sa bann dimoun ki travay dan sa bann lenstitisyon. Nou'n war, par egzanp, si ou get Air Seychelles, son bann staff in sitan ganny byen train, in rehearse, zot pe pran kliyan, bann airline, par egzanp, zot pe pran kliyan diferan parti lemonn, e en kantite airline pa pe demande ki sa kliyan annan en PCR test negatif avan i antre dan avyon, pour rezon komersyal, me selman zot training i sitan ganny byen fer, zot konnen si annan dimoun pozitif abor, i pa pou transmet avek zot, akoz zot pe pran serten mezir prekosyon. Bann dimoun ki pas Amitié Praslin in kapab vwar bann gro ros ki'n mete kot vye warehouse STC, en travay ki'n konmanse boner mwan pase pour anpes bann lans degrad plis. I annan 35 an depi ki Julie Cedras pe reste Anse Kerlan. Pandan tou sa lannen, i pe ganny afekte avek mare o. I dir ki sitiasyon i agrave, sirtou letan mare i o, e ranpli en rigol ki trouve zis devan kot i reste. Tou le 5 an, mon war dimoun pe aranze menm. Me sak voyaz gro lapli i tonbe, preske toulezan, toule dezan, delo i monte ziska dan lakaz dimoun. Me zot vin aranze, me napa nanryen ki sanze. Kekfwa sa enn la, i a kapab ed nou pour nou pa ganny en kantite delo. Be i afekte mwan, la kot mon pe debout la, ti annan en gran rigol, zot ti fouye antye partou la. Sa rigol, ler delo sale, i vreman, ler lapli i tonbe, deryer partou i plen, kot tou sa bann dimoun deryer i plen, sa rigol i tir delo deryer, i anvoy devan kot mwan. Me ler i anvoy delo devan kot mwan, toultan deryer pa sek, kot mwan pa pou sek. I desann dan sa rigol, i desann dan delo sale, me ler delo sale i monte, i mont dan sa rigol, i touy tou mon keksoz deryer. Mon ti annan zavoka, in mor, zoranz in mor, limon in mor, tou keksoz ki ou annan in mor, ou fler i mor. Tou sa ki ou plante i mor, pa zis mwan ganny afekte. An Out lannen pase, avek gro laroul, semen devan erport ti kase, e travay ti konmanse pour anpese ki lans i degrad plis. Me sitiasyon i kontinyen agrave avek sanzman klima. Kantmenm SLTA in met bann baraz, semen i ankor pe kase. E boner mwan pase, proze lakot Amitie in konmanse. Avek sanzman klima, i difisil pour nou garanti 100% lo tou lenfrastriktir ki nou fer. E sa i en defi mondyal, akoz lentansite laroul i kapab monte e menm double. Me sa proze ki Minister pe enplimante la, i en proze ki pou minimiz lenpak e ede pour protez sa lakot. I faz 1, ki 150 met en rock armouring. Minister apre pou kontinyen pe monitor sa lakot, e si nou vwar ki annan nesesite pour nou ranforsi, travay adisyonnel ava ganny fer pour enplimant ankor bann proteksyon lakot pour protez sa lakot pour ankor plizyer lannen. Sa travay pe fer annan lenkonvenyans pour bann transpor ki servi sa semen, la ki zot bezwen fer letour dan car park erport, vi ki semen in fermen. Premye faz sa proze i ekspekte konplete dan bann prosen mwan. Petet ou'n kapab remarke ki pri tomat in ogmant par en gran kantite depi plizyer mwan. Dan bann bazar, sa pri i pe menm ariv par lao 100 roupi kilo. Akoz ki tomat i ser e eski i pou vin bon marse byento? Repons i dan sa reportaz. Kot bazar Roche Caiman, pri tomat in ariv 100 roupi pour 1 kilo. En pri ki Norbert Valentin, bazardye, in eksplike i akoz landrwa kot sa tomat in sorti. Tomat mon ganny li sorti lo zil. Isi menm i difisil pour ganny tomat, pour ganny de pti gren koumsa, me selman pa tro fasil. Menm lo zil osi ou pa tro gannyen ler ou sorti la al Praslin. La mon fek ganny mwan zis 47 kilo. La 47 kilo la, avantyer, la, se sa. Akoz tomat partou napa. Si Norbert Valentin in al rod son tomat lo zil, sa i akoz i difisil trouv en fermye ki kapab prodwi ase sa frwi pour popilasyon Mahé antye. Lo son laferm Anse Royale, Jacques Matombe pe plant plizyer frwi ek legim parey gro piman, brinzel ek tomat. In plant en total 15 000 pye tomat, me sa lannen in pa'n ganny en bon rekolt. Sa lannen mon krwar nou pa pe ekspekte war tomat parey nou abitye war tomat lo market. I pa zis kot mwan, mon krwar an zeneral. Akoz si ou pou pran petet de trwa zan pase, avek sa dernyen de lannen, kot ou ti war tomat i flood market, e konsomater i benefisye a en pri rezonnab, sa lannen i pa leka. I pa kestyon, mon krwar, akoz COVID ki fer napa tomat. I kestyon, annan enn de fakter ki kontribye pour prodiksyon ganny afekte. E se kwa sa bann fakter? Well, enn, nou annan bann, nou klima i zwe en rol, nou annan nouvo pes, apre nou annan serten kemikal ki petet i enportan ki nou napa. E lapli li menm in zwe en pe rol, 27, sa ki nou abitye eksperyanse, mon pa krwar i sa 27. E dan 27, nou'n eksperyans diferan kalite letan ki mon pa'n souvandfwa war pandan sa 30 an ki mon dan lagrikiltir, sa kalite letan ki mon'n eksperyanse la, i en pe diferan. Diana Bell, fermye Au Cap, i annan menm pwennvi. In fer trwa lesey avan vwar son premye fri ki i ekspekte rekolte sa mwan. Sa sezon pa'n bon ditou. Akoz mon'n plant trwa fwa tomat, mon pa ganny nanryen, mon'n aret manze. Pa zis tomat, ziromon, Zis la prezan ki mon rekomanse, mon war li konmans vini. Premye fwa konmsi mon war mwa 27, in arive ziska an Out, letan i ti ankor koumsa, en, premye fwa mon war mwan, depi mon annan 78 an la, premye fwa, toultan ler Me, Zen vini, tomat pe konmans annan, Zen, Zilyet, Out, kantite tomat. Me la sa voyaz non, me la ki nou ete la, pa nou Septanm. La prezan la ki, e mon pa'n perdi sanfrwa, ler mon war mon soz, mon dir mon a resenm ankor, mon a sey replante, kekfwa leta vin. Bon, la vre, mon nobou reisi sa. Mon pa konnen si mon pou reisi osi, la kot in arive. Mon pa konnen. Fot espere. Fot espere, Bondye, Dye beni, konmdir koze. Pour evit sa bann problenm dan rekolt tomat, Jacques Matombe in envesti dan en sistenm greenhouse. Sa sistenm i permet kontrol tou bann fakter e asir prodiksyon tomat nenport kel er. Me avek sitiasyon COVID-19, sa lenfrastriktir pa ankor ganny met an plas, akoz i pe ankor esper bann eksper sorti aletranze. Parey si nou le garanti nou prodiksyon, nou pou bezwen swiv en pe pli pros teknolozi. Akoz sa, nou pou santi nou an aryer. E parfwa, ou santi ou en pe anbarase, ou en pe, konmsi ou en pe, kapab dir en pe fristre, akoz i annan bann fasilite ki letan ou pe get sa bann dimoun ki pe vann ou. Parey nou fer vini, ou pe fer vini Lezip, ou pe fer vini Turkey, Dubai, bann landrwa koumsa. Sa bann dimoun in fini build up zot fasilite konmsi. Zot annan sa fasilite. Be nou, nou en pe ankor an retar. Si parey ou pe plant anndan, parey mon pe dir ou, ou pe swiv teknolozi ou anndan. Kot ou pou war nou pe plant anndan, ou pou war nou pa pe servi preski ditou kemikal. Me ou prodiksyon i bon, e ou pa pe bezwen sa kalite kemikal ki ou pou servi open field. Open field, nou annan bann pes ki antre, toulezour i antre. Malgre ki son lenfrastriktir pa ankor ganny monte, Msye Matombe in dir ki tomat pe mye an se moman, pri i ekspekte diminye pour ariv pa anba 70 roupi. Air Seychelles in anonse ki pe al fer en vol spesyal sorti Sesel pour al Moris, Mardi le 8 Septanm. Sa pou donn loportinite bann sitwayen morisyen ki anvi retourn se zot. Sa ankor pou depan lo bann dokiman medikal e lezot laprouvasyon ki zot gannyen an akor avek direktiv Minister Lasante. Sa vol pou kit Sesel 9 er bomaten e de lot kote, bann sitwayen Seselwa oubyen bann dimoun Moris ki annan en GOP e ki oule antre Sesel, zot pou kapab vini abor sa menm vol spesyal ki pou sorti Moris menm zour, setadir le 8 Septanm. Li pou kit Moris 1 er apremidi. Parey gouvernman Moris i egzize, bann vwayazer pou bezwen montre laprev ki in fer tes RT-PCR ki montre zot negatif, e sa fodre in fer omwen 4 zour avan zot depar. E nou pou termin bilten nouvel avek repetisyon bann gran tit. Le 2 Oktob, Lakourdapel pou rann zizman dan ka lakonpannyen konstriksyon Vijay kont zizman Lakour pour sa lakonpannyen pey lakonpannyen Eastern European Engineering Limited 20 milyon ero konman konpansasyon. PUC i kontinyen avek son proze pour ranplas bann vye tiyo dan sistenm distribisyon delo. Sa pou osi minimiz risk ki Leternit i polye delo ki PUC i fourni. I annan nef ka COVID-19 pozitiv dan pei e zot tou zot bann maren. E lalwa ki pou fer met mask obligatwar dan bann landrwa kot pa posib gard distans sosyal i ekspekte pare par semenn prosenn. E se la osi ki nou termin bilten nouvel pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour latansyon.